Şükrün yüreği paramparça, her nefeste çığlık saklı kimsesizlik duvarına vurdukça umudun gölgesi silinip kanlı. Doğan naklı buhranla doldu. Trajetler zincirli gece karanlık sokaklarında yankılanır. Çürüyen bir kalbim var hece hece. Şükrü fısıldar ölüm bekler gibi her kelime bir vedadır. Gözlerindeki boşluklar yıkılmış bir mabedin çatlak duvarıdır. Geçin dilinde artık şarkı yoksuz, bütün hatıralar sessizlik birbirinde kaybolmuş görmediği yarınlar. Doğan titrer yalnızlıkta, suçluluk sarar ruhunu, adımlarında kırık aynalar, her adımda kırılsa da umudumdur. Şükrü'nün son nefesi veda ve gölgeyi gölgeye bırakır mısraları, küller içinde yokluğun sessiz çığlığını andır.